Gooden Morjen to junt aula. Ekj heet junt hia aula hoatlich welkom to dise Bootschoft hia vondoag zemorjes. Un ekj feel mie een bät utjewrungen un daut fält ons uk tweschen aun, daut wan Gott bie eenem aun de Oabeit es un dee well eenem Dinja wiesen, un dan es daut, wan de Dach dan nich derch es, dan es eena sea utjewrungen. Un ekj well mie uk bedanken fa aul de Jebäda, waut jie jebät haben. Wäajens daut, wan et von Menschen aufhenjich wia, dan wudd eena soon Deenst aus dit meamol aul lang haben opp Noagel oppjehongen. Wie weeten daut, woo väl faulsche Lieren doa sikj proowen to vebreeden. Un wie weeten daut, daut sent Gott siene Fiend, waut de Woarheit nich lieden kjennen. Un oba see wellen oba nich haben, daut daut eent saul no Gott siene Fiend luden. See droagen uk de Bibel rom. See haben dee unja äare Oam. Un see sajen uk sea kloa, daut, kjikj mol, ekj well junt daut von ut de Bibel wiesen. Oba om daut wiesen, waut see wellen wiesen, dan motten see de gaunze Bibel ut dän Kontext nämen. Dan motten see daut gaunz, dee motten bloos dee eene Varsch doarut nämen un dreien dee en äaren eejnen Wajch trajcht. Wie kjennen daut nich soo staut. Ieeschtens, wie motten aun denkjen aun de eensje, waut aule Macht haft, un dän eensjen, waut aul dän Lob un Pries jehieet, daut es Gott. Wäajens hee es dee, waut de Weise es, hee es dee, waut de Sovereign es äwa aul de Dinja, un hee haft daut Rajcht, daut to doonen, waut hee well. Wan ons Menschen daut dan orrajcht sitt, soo aus Gott schaufen deit, de Trubbel es dan nich bie Gott. De Trubbel es dan bie ons Menschen. Daut es waut Paulus to de Reema doa denkjen halpen deed. Soo, hee sajcht, soo, dan wurscht du sajen, wuarom beschuldicht Gott de Menschen dan? Wiels daut es een Dinkj, wua de natieelja Mensch emma jeneicht to es, dän sitt daut nich rajcht, soo aus Gott schaufen deit. Hee, een natieelja Mensch, dee wudd noch ea een Toppsträakja, waut nich mol sienen eejnen Leem jemoakt haft, daut toospräakjen, daut dee de Frieheit haft, soo to moaken aus hee well. Däm wudden see daut noch ea toospräakjen, ea see Gott daut wudden toospräakjen, daut Gott de Wellen haft to doonen, waut Gott well. Gott sajcht, soo väl hechra aus de Himmel bowen de Ieed es, soo väl hechra sent siene Jedanken aus onse Jedanken. Un soo väl hechra sent siene Wäaj. Gott haft siene eejne Wäaj to de Dinja doonen un dee es nich beneedicht, daut wie am Rot jäwen. Waut mott wie dan doonen doamet? Wie motten daut toostonen, Gott es Gott. Daut henjt nich doavon auf, woo rajcht ooda woo orrajcht mie daut sitt, waut Gott deit. Daut henjt doavon auf, wäa Gott es un waut bie am rajcht es. Soo, ekj kaun mie nich doano rechten, woo mie natieelja Senn daut rajcht schient. Un doawäajen hab wie soo väl faulsche Liera, waut äa Jeft, äa Schlangenjeft vespreeden doonen. Dee droagen uk de Bibel unja dän Oam. Krakjt soo aus de Soton selfst. Hee kjeem, wan hee Jesus vesieekjen deed, hee brukt Schreftstäden. Jleew jie, woaren dän Soton siene Deena nich daut selwje doonen? Soo, ekj well nich waut langa doavon moaken, oba ekj weet, daut wie motten ons denkjen halpen, wie sent nich to vetruen. Wuarom saj ekj daut soo staut? Opp ons es nich to truen. Wuarom nich? Wäajens wie sent Menschen. Daut, waut wie denkjen, ons eejnet Gootdenkjen, es nich to truen. Gott sien Wuat es to truen. Daut, waut Gott deit, es to truen. Wie kjennen ons nich de Kredit nämen un jleewen, wie haben waut kunt. Ooda wie haben äwahaupt waut wullt. Soo, ekj wudd jleichen, wan wie trigj jinjen no onse Serie von Bootschoften. Wie sent noch emma en Matäus 2, Varsch 19 bat 23. Un soo, wie woaren dän Aufschnett doa nämen. Un dan woa wie uk noch vondoag, woa wie noch entweschen noch no Lukas gonen. Un daut haundelt sikj von woo Jesus oppwaussen deed. Vondoag woa wie daut, Jesus siene 30 Joa, mott sennen, aus wie en eene Bootschoft kjennen nenpaussen. Von waut hee von ut Ägipten kjemt, von waut hee ut Ägipten trigj kjemt, siene Elren, Josef un Maria, trigj no Ägipten kjemt, no Nazaret wonen doonen. Bat hee 30 Joa, seenen, aus wie daut en eene Bootschoft nennen kjennen. Wan wie daut nich kjennen, dan doo wie daut en een poa Deels. Oba wie woaren ons ieescht mol dän Aufschnett äwaläsen, Matäus 2, Varsch 19 bat 23. Doa sajcht daut, es dit: Oba aus Herodes ieescht doot wia, seet, dan kjeem dän Harn sien Enjel em Droom no Josef en Ägipten un säd: Sto opp un nemm daut Kjint un siene Mutta un trakj trigj no Israel, wiels dee, dee daut Kjint dootmoaken wullen, sent jestorwen. Dan stunt hee opp un neem daut Kjint un siene Mutta un kjeem trigj no Israel. Oba aus hee hieed, daut Archelaus en sien Voda Herodes siene Städ Kjennich äwa Juda wia, fercht hee sikj, doahan to gonen. Dan befool Gott am em Droom, en Galiläa nenn to gonen. Un aus hee kjeem un wond en de Staut, dee Nazaret heeten deed, soo daut et sikj erfellen wudd, waut de Profeet jesajcht haud: Hee saul Nazareena heeten. Soo, bat doa ons Tekst vondoag. Well wie met een Jebäd aunfangen un dan well wie seenen, waut wie doa ut lieren kjennen. Himmlischa Voda, wie komen hia ver die un wie danken die fa disen Morjen un daut du soo jnädich best un daut du ons nich strofen deist, doano aus wie ons vedeent haben. Herr, diene Jnod es soo väl jrata, aus wie äwahaupt bejriepen kjennen. Soo groot aus dien Nomen es, soo groot es uk diene Jnod. Un wie haben daut volle Vetruen doaropp, daut du en diene Jnod hast du daut soo jewält, daut wie diene Kjinja sent. Un du woascht ons uk nich loosloten. Himmlischa Voda, sull wie opp ons selfst vetruen? Sull wie Vetruen haben, daut wie daut selfst kjennen, daut wie ons nu woaren selfst fausthoolen? Herr, ekj sto daut too, wie kjennen nich. Un doawäajen bäd ekj, daut du diene Jnod muchst en däm noch jrata loten woaren, daut du daut wiesen deist, daut daut du best, wäa dee helt. Un daut du en jieda eenen muchst wiesen, wäa nich dien Kjint es, daut du daut uk wiesen deist, daut daut nich diene Kjinja sent. Wiels wie weeten, daut bloos dee, waut du helst, dee bliewen bestonen. Un bloos dee, un aul dee, waut sikj jleewen, selfst to hoolen, dee brinjst du to Schaund, Herr. Herr, wie bäden nich, daut dee muchten to Schaund gonen. Wie bäden väl leewa, daut see muchten dän Vetruen kjrieen, daut du daut best, wäa an helt. Daut see muchten von disen Stolt wajchkomen. Daut see muchten von disen Stolt un opp selfst Vetruen wajchkomen, daut see daut muchten enseenen. Daut see auleen un eensich von die aufhenjich sent un aun du auleen es daut, wäa doa hoolen deit. Un du auleen best doa, wäa doa gonen lat. Herr, mucht dee Gottesforcht sikj vebreeden, mucht dee Forcht, un dee Forcht vegonen en Menschen. Oba Herr, wie weeten daut, daut mott eensich derch eene stoakje Haunt passieren, eensich derch diene riesende Krauft kaun daut passieren, un fa dee bäd wie. Daut du muchst diene riesende Krauft hia en dise gaunze Omjäajent bewiesen. Un daut du muchst aul dee Selfstjerajchtichkjeit, aul daut to Schaund moaken. Un wua eensich dien Nomen un dien Nomen auleen stonen blift. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wan wie hia nu seenen, wie hauden nu ons von poa Sindach hia aun daut bekjikjt, woo bees een Mensch woaren kaun, wan Gott dän gonen lat, un daut hab wie aun Herodes hab wie daut jeseenen, woo hee es de, soo iewalich un rietend es, om sien Kjennichrikj faust to hoolen. Un hee es opp latst jestorwen. Daut haft am nuscht jeholpen. Hee haft bloos noch sikj Sind opp Sind oppjelot. Un miene Jedanken nu trigjgonen, un de Kjinja, waut hee haft loten ombrinjen, un dee, waut hee haft daut Läwen jenomen, bloos wäajen siene ieejne Bejia. Dee haft dee loten ombrinjen. Un dis Herodes, dee steit nu ver een Jerecht. Dee es nu jestorwen. Dee steit nu ver een Jerecht. Ieeschtens steit hee ver dän, wäm hee wull ombrinjen. Un dee es soo groot un soo grootoatich un soo harlich, daut hee dän nich mol aunkjikjen kaun. Dän haft hee wullt ombrinjen. Oba hee steit doa uk, woo mäajlich, dicht bie, ooda weet nich, aus hee daut seenen kaun, oba daut, dee Kjinja, waut hee onschullich haft loten ombrinjen, waut nu en äa harlichen Toostaunt doa bie Jesus siene rajchte Sied sent. Wäa lacht nu? Wäa jleeft nu de Macht to haben? Kjenn jie seenen, woo sikj daut Bilt dreit? Wan daut ieescht bat doa es, daut wie ver disen Rechta stonen, jäajen dän, waut wie soo foaken feiten doonen. Wuarom saj ekj, daut wie soo foaken feiten doonen? Es onse fleeschelje Natua nich noch emma wäarent vondoag dän Dach noch een Hindanis, daut doa kjemt waut en ons Läwen nenn un wie grunzen daut leefste loos wäajen daut? Dit es een jefäadlichet Dinkj. Un even wie aus wadajebuarne Kjinja Gottes motten doamet kjamfen, daut wie nich vegrunzt woaren jäajen Gott. Daut wie nich vegrunzt woaren jäajen Gott. Dit es een däachlicha Kaumf. Wie sent nich frie doavon. Wie motten Dach fa Dach doajäajen kjamfen, oba Gott es jnädich. Wie kjennen daut seenen, wan eena fälen deit. Hee es doa met sienen Jeist. Hee stroft un sichtich ons. Daut es de Tieekjen, daut wie Gott siene Kjinja sent. Oba well wie ons nich opp de Schulla kloppen un soo talen, wie haben nich jäajen Christus jefajcht. Well wie nich soo talen, okay, jo, Herodes, jo, dee fajcht jäajen Gott, oba oh, ekj hab hia noch Himmel. Well wie ons nich dee Läajes toospräakjen. Well wie ons selfst unjasieekjen. Un well wie seenen, aus wie doa nich uk noch een Deel Dinja finjen, jäajen waut wie uk jäajen Gott jefajcht haben. Un ekj jleew, wie haben aula een Deel Dinja to finjen. Un Gott sie Dank, daut wie daut moakjen. Weet jie waut, daut es een Troost fa ons. Mie rollen foaken de Tronen, wan ekj doaräwa denkjen doo, woo jesindicht ekj hab. Oba dan rollen mie noch dolla de Tronen, daut ekj daut jemoakt hab. Un doatoo frei ekj mie, daut ekj daut jemoakt hab. Wuarom? Wiels dan kaun ekj nich aundasch aus Gott danken. Gott, du hast mie dit jewäsen. Wiels wan du mie daut nich jewäsen haudst, Gott, ekj wudd daut never sennen enjeworden. Ekj hab jeseenen, woo wundaboa Gott schaufen deit. Un woo wundaboa hee fa sienen eejnen Nomen strieden deit. Un hee bewoat sienen eejnen Nomen, daut dee nich to Schaund jeit. Daut dee kaun nich velastat woaren. Un dee woat dän bat aun aule Eewichkjeit bewoaren. Doa kjenn wie ons gaunz secha to sennen. Oba hia nu trigj no onse Bootschoft. Gott sajcht to Josef: "Nu trakj trigj no Israel." Un daut nemt sikj soo rom, see trakjen no Nazaret. Un wie seenen daut, de Schriewa aun de Hebräa, dee wudd doa daut Ziel haben, woo soo to de Hebräa to schriewen. I mean, ekj saj de Schriewa aun de Hebräa. Matäus, dee schrift doa, aus wan daut fa de Juden wudd sennen, ooda fa de Hebräa. Wiels de Hebräa wieren wiet dolla bekaunt met waut de Profeeten aule verhäa jesajcht hauden, aul de eenzelne Dinja, waut see wudden aun Jesus seenen, aun disen Rada wudden seenen. Wan wie ieescht aun aundre Schriewa kjikjen doonen, soo aus Lukas, un dee see wie aul, dee Rechtunk wudd aul väl dolla sennen, ne, aul gaunz in general. Soo aus fa, well sennen fa de Nich-Juden un fa aul dee. Oba fa een Hebräa, fa een Jud, wia daut sea, sea wichtich, daut et emma jinkj to proowen, dit es uk waut de Schreft aul verhäa jesajcht haud. Emma wada. Un Paulus must doa sea met kjamfen, daut hee daut uk deed. Daut hee emma wada fresch wees opp waut de Schreft aul jesajcht haud. Daut dit es waut doa wudd passieren. Un daut see wie uk, daut es waut dis Matäus hia fa een Wajch haft to schriewen, soo daut sikj daut erfellen wudd, daut Jesus, daut hee dän wudd ut Nazaret roopen. Wan wie mol kjikjen. Hee must en Betlehem jebuaren woaren, daut haud de Schreft jesajcht, un Gott haud uk jesajcht, hee wudd en Nazaret ruttrakjen. Wiels de beid Dinja woaren sikj derch dit erfellen. Soo, du es nich, wiels lota woat doa jesajcht, un daut hab wie väl mol, ooda wie daut eemol ea, daut Menschen, dee wundren sikj un sajen, oba saul dee nich ut Betlehem komen? De Menschen fruagen sikj, dee sajen, es dit nich de Messias? Un aundre sajen, hoi, oba wacht ieescht mol een bät. Wie kjanen de Schreft, wie weeten daut, dee saul en Betlehem jebuaren woaren, doa wua sien Voda David wia. Soo, dan, dee kjemt ut Galiläa. Nu, daut stemt beides. Hee wia en Betlehem jebuaren, un hee es soo weinichstens soo lang jewast, bat de Stierrenforscha am sent komen aunbäden. Un dan wia daut, dan motten see seenen, daut see no Ägipten komen. Soo lang es hee en Betlehem jewast. Wan hee ut Ägipten rutkjemt, un dan jeit et auf no Nazaret, daut beid Schreftstäden sikj erfellen. Wan wie noch mol eene Kombination von claves moaken. Wan wie twee claves haben, wan wie een clave haben, dan es daut aul schwierich, oba wan von 1 bat 10, daut sent to trafen, daut es aul schwierich. Oba wan wie nu aul eene Combination von twee haben, von twee claves, daut moakt daut aul 10 mol soo. Woo mäajlich kaun daut sennen, daut dit bloos een Toofaul wia, waut aul verhäa emma von Jesus jesajcht wia? Wie motten sajen, jiedet Mol, wan doa woat jeprofezeit, daut es een clave, een digit en dän clave. Hee saul en Betlehem jebuaren woaren. Well daut to dän ieeschten Digit nämen. Hee saul nu ut Nazaret komen, daut saul de tweede Digit. Woo väl veschiedne Toofäla kaun daut sennen? Nu mott daut aul opp 100 von eent utkomen. Daut dit wudd een Toofaul sennen. Oba woo väl mea Dinja worden doa jesajcht? Wan du jiedet Mol een Digit doabie deist, dan jeft daut aul infinite. Daut nemt nich een Enj. Du kaust kjeenmol nich mol een Hoa, ekj meen, du kaust kjeenmol nich soo fein waut trajchtschnieden, daut daut eefach bloos wudd een Toofaul jewast sennen. Dit mott aula krakjt utkomen. Daut es, wua dit no hanwiesen deit. Daut erfelt sikj, waut doa von Jesus jeschräwen stunt, jant erfelt sikj, jant erfelt sikj, aul dee Dinja erfellen sikj. Daut wia nich bloos een Toofaul, daut daut kunn opp jlikj sennen toojefaulen. Daut daut kunn entwäda jan jlikjen ooda dän jlikjen. Dit wia soo oppjestalt, daut daut kjeen kunn jlikjen. Daut kunn nich mol dicht bie komen. Un soo, un dan seenen wie uk en Lukas 2, Varsch 39 un 40. Un hia es daut, wua wie motten aunfangen to kjikjen, daut wie ons nich loten von dee, waut doa äwahaupt nich aun de Bibel jleewen, un nich loten eenen Dach en de Akj joagen. Daut es sea wichtich, daut wie hia nu kjikjen, waut de Schriewa doonen. Lukas 2, Varsch 39 un 40, hee sajcht dit: Un aus Josef un Maria aules jedonen hauden, waut Gott sien Jesaz velangt, jinjen see trigj no Hus no Galiläa, no äare ieejne Staut Nazaret. Daut Kjint wia groot un stoakj un wia voll Weisheit, un Gott siene Jnod wia met am. Soo, Kritika, waut jäajen de Bibel wellen strieden un dee waut doa proowen wellen, daut de Bibel bloos von Menschen jeschräwen es, wäajen dee daut sikj wadaspräakjen, dee brucken soone Schreftstäden aus dit. Oba wie wellen mol trigjkjikjen, seenen aus de Bibel sikj wadaspräakjen deit en dit. Un dee deit nich, daut kaun ekj junt proowen. Wie motten aun denkjen, aun trigjgonen un kjikjen, woo funk Lukas disen Breef aun to schriewen. Lukas, dee sajcht, daut doa sent aul väle, waut doavon jeschräwen haben. Oba bloos mol no Lukas 1, Varsch 1 gonen. Lukas 1, Varsch 1, dee sajcht es dit: Wiels väle sikj daut äwajenomen haben, de Jeschichten to schriewen, dee mank ons passieet sent, soo aus ons dee jejäft sent worden von dee, dee daut selfst jeseenen haben un Deena aum Wuat sent, doawäajen hab ekj daut uk fa goot jeseenen, nodäm daut ekj aules von Aunfank aun jrintlich unjasocht hab, die, mien wieetvolla Theophilus, daut ordentlich to schriewen. Soo daut hee eenen faustren Grunt haud, sajcht hee, daut du eenen fausten Grunt von doavon hast, waut die jelieet es worden. Soo, waut sajcht Lukas hia? Sajcht Lukas hia soo: Kjikj mol, ekj hab mie daut nu nau unjastonen, ekj hab mie de Woarheit unjastonen, toom daut trajchtstalen, de Fäla, waut jane jemoakt haben. Mea, daut es Matäus, dee haft jeschräwen. Daut es Markus, dee haft jeschräwen. Un nu deit Lukas uk noch, un dan lota woat Johanes noch. Oba waut well wie hia kloa moaken met dise beid Varschen? Sajcht Lukas hia, sajcht hee, daut hee woat daut nu trajchtstalen, daut waut jane oajch jeschräwen haben? Opp kjeenen Wajch. Hee sajcht daut nich. Hee sajcht, wiels väle aul haben, dee haben aul von dit jeschräwen, wiels dee haben daut selfst jeseenen. Oba sajcht hee, ekj hab daut uk fa needich enjeseenen, daut ekj die daut aula ordentlich schriewen doo, daut du een Grunt doavon hast, daut daut soo es, waut see die jesajcht haben. Daut waut du best enjeworden, daut du doavon weetst. Soo, waut deit Lukas dan? Es daut needich, daut Lukas de gaunze Bejäwenheit woat von Josef un Maria beschriewen, no Ägipten trakjen un trigjkomen? Wiels daut haft je Matäus aul beschräwen. Es daut needich? Es daut needich, daut Lukas daut dan noch woat bloos noschriewen un schekjen Theophilus daut? Na, daut es nich needich, wiels daut wist Theophilus aul. Un wie motten daut vestonen, daut Evangelium Lukas, daut wia actually, soo aus ekj mie daut hia, soo aus hee hia nu sajcht, daut es een bät soo aus, wan Lukas daut veleicht nich mol wudd jemoakt haben, daut dit wudd eewje Schreft jäwen, daut dit wudd de Heilje Schreft jäwen. Un oba wie weeten daut uk, hee schreef dit derch de, jedräwen von dän Heiljen Jeist. Un hee schreef daut äwa soon Wajch, soo aus wan hee daut no Theophilus schriewen deed, soo daut hee een faustren Grunt haft, un ekj weet nich, aus Lukas waut äwahaupt en dän Moment jedocht haud. daut sien Breef, waut hee doa no Theophilus schriewen deed, daut dee jemols wudd en de Bibel nenkomen. Daut weet ekj nich. Daut kaun ekj nich sajen, aus hee daut wudd jewist han, aus hee daut doaropp wudd jedonen han. Oba soo aus de Schriewunk, soo aus dee sajcht, woo daut hanjeit, no to waut hee daut deed, schrift hee dit no eene eensje Persoon. Un waut schrift hee dan? De Dinja, waut Theophilus aul weet, es nich onbedinjt daut Lukas woat dän daut doa äwa un äwa noch fresch beschriewen, wiels daut weet de Theophilus aul. Waut hee oba deed, aus hee deed aun dee Dinja, waut Matäus wudd utjeloten han, waut Matäus veleicht nich wudd fa needich jeseenen han, ooda wäajen irjent eene Uasoak, deed hee daut en jewesse Eenselheiten dolla beschriewen. Waut deed Lukas? Hee jeit eemol een bät wieda trigj un deed daut kloara doabrinjen, woo daut kjeem, daut Jesus äwen wort, daut dee wort, woo de Enjel wort no Maria jeschekjt, woo dee wort no Johanes jeschekjt, von Zacharias un aul dee Dinja. Soo, doa jeit hee en jratre Eenselheiten nenn, un daut moakt uk gaunz 100 Prozent Senn. Wan wie daut nu mol aun ons aunwenjen. Wan wie sajen, wie sent nu noch en de Loag, wua wie Breew schriewen, ooda wie wudden motten eena dän aundren gonen waut berechten. Un ekj weet daut aul, Isaak, dee haft Carney aul een Deel Dinja berecht äwa jewesse Dinja. Un ekj kom aun un ekj well Carney uk noch berechten, oba daut waut ekj weet, waut Isaak Carney aul berecht haft, daut es, haft kjeene Meenunk, daut ekj dän noch berechten doo, wiels ekj vetru doaropp, ekj weet daut, doa sie ekj met envestonen. Oba Carney, dän fält noch een poa Dinja mea to weeten un soo, ekj kom un doo dän daut uk noch berechten. Un ekj doo daut selwje bestädjen, waut Isaak bestädjen deed. Bloos waut ekj doo, es de Eenselheiten, waut Isaak haft utjeloten, woa ekj dee nu noch Carney uk noch brinjen. Moakt daut Senn? 100 Prozent moakt daut Senn. Un daut es wuarom de vea Evangelium 100 Prozent Senn moaken doonen. Opp kjeenen Wajch derw wie ons daut loten enräden, daut de Bibel sikj wadasprakjt. Wie woaren emma dolla ons met soone Jäajna bejäajnen. Wiels de Welt, dee woat emma dolla atheistisch. Dee woat emma dolla, dee sent emma dolla fientelja jäajen Gott. Un wuarom woaren dee emma dolla fientelja jäajen Gott? Wiels Reema 1 sajcht daut wuarom. Aus see Gott noch kjanden, aus see Gott noch kjanden, aus see noch wisten, daut doa een Gott wia, han see am nich jeieet aus Gott un han am nich jedankt. See han daut nich jedonen. See leewen leewa en äa ieejne, met äare ieejne onvetruende, de Jedanken, waut see nich vetruen kjennen, see leeten sikj leewa met dee gonen, met äare onreine Jedanken. See leeten sikj en daut leewa gonen. Un sajcht doa, un dee han sikj äaren ieejnen Gott jemoakt. See han dän onvejänkjlichen Gott siene Harlichkjeit vetuscht. Fa Bilda von Aufjetta. Doawäajen haft Gott an hanjejäft en de Onreinichkjeit, wua see em Hoaten jelasten doonen. Nu woa wie bloos mol kjikjen, en waut fa eene Jefoa wie stonen. Menschen, waut sikj vondoag dän Dach noch Christen nanen. Oba äa Christentum besteit en Dinja, waut see selfst jedonen han. Äare ieejne Kapazität, om sikj raden, äare ieejne Kapazität, om sikj Goodet wälen. Doa besteit daut. See bestonen sikj en sikj selfst un jleewen selfst, daut jekunt to han, un spräakjen sikj selfst soo väl Ea too, aus de Bibel ons nirjentwua toospräakjen deit. Reema 1 sajcht, see han Gott nich jeieet. Met waut sell wie am ieren? Gaunz 100 Prozent met daut hee dit Radungswoakj en ons haft utjewirkjt. Daut hee daut haft, de Ea, dee traft Gott, dee traft nich een Mensch. En dän Dach, wua wie de Ea fa ons nämen, dan doo wie krakjt daut selwje, waut Reema 1 sajcht. Dee han Gott nich jeieet. Un dee han am nich jedankt. Dän Dach, wua een Mensch sikj aunfangt, dise Ea selfst tootospräakjen, daut hee dit Onmäajliche, de Radunk es onmäajlich fa Menschen. I mean, hab wie daut noch emol nich bejräpen, waut Jesus doa sajcht to de Jinja, daut woat leichta sennen, daut soon selfstjerajchta Mensch, wan wie daut räden, wan daut Wuat, waut doa rät von rikj, daut Wuat, daut es, daut woat von daut jriechische Wuat plousios jenomen. Un daut es, daut meent, daut Wuat, daut meent riew. Waut haud dis Jinjlinkj, wuamet Jesus daut Wuat plousios brucken deed? Ieeschtens, hee jleeft aun sikj selfst. Hee jleeft, waut mott ekj doonen? Un Jesus wiest am daut soo plötzlich, du kaust nuscht doonen. Un Jesus moakt am daut soo dietlich, daut du hast kjeen Jeboot jehoolen. Un dee henjt sienen Kopp rauf. Un jeit trurich doavon wajch. Hee sajcht, daut jeit trurich, oba dee, ekj sach mie daut nu noch no, daut sajcht, daut dee hield, aus dee doa wajch jinkj. Oba waut Jesus doamet brucken deed, daut es, dee wiest ons daut jie kjennen goanich. Dise Radunk, waut doa werkjlich von Gott es, daut es soon grootet Dinkj, daut et fa Menschen to beseenen onmäajlich es. Daut es, waut Jesus ons doa wiesen deed. Hee sajcht, es dit, daut es leichta, daut een Kameel derch een Nodeluag jeit, aus daut een Plusius, een Mensch, okay, von waut haud hee jrods jerät? Hee haud von selfstjerajcht jerät, von selfst jleewen goot to sennen, von väl Titel jehaut, daut bloos Vetruen opp selfst un opp sien weltlichen Toostaunt. Vetruen un doamet rief sennen. Vetruen opp selfst un met daut selfst rief sennen. Groote Tofrädenheit han aun selfst. Hee sajcht, daut soon Mensch, dee woat schwanda em Himmelrikj nenkomen, aus daut een Kameel kaun derch een Nodeluag gonen un opp de aundre Sied foadich rutkomen. Dan saj wie, de Jinja aules äwaraschen sikj un sajen see, wäa kaun dan äwahaupt? Wäa kaun dan äwahaupt? See, un dan sajcht Jesus, bie Gott es oba aules mäajlich. Waut sajcht Jesus doamet? Well, krakjt daut selwje waut Paulus en Efeesa 1. Efeesa 1 sajcht en daut Varsch 19. Aulsoo, Paulus sien Jebäd es daut, daut see muchten bejriepen, waut fa eene riesje Krauft Gott en an haft werkjen loten, daut see jleewen doonen. Daut es eene groote Oppgow fa een Evangelist, fa een Prädja, dit de Menschen aum Hoat lajen, daut see daut seenen kjennen, dit es nich june Krauft, dit es nich june Entscheidunk, dit es nich soont, waut jie emstaund jewast sent to doonen. Dit es Gott un Gott auleen, waut dit en junt jewirkjt haft. Dit es, waut Paulus schwoa veschaufen deed. Dit es, waut Jesus sajen deed. Dit es een onmäajlichet Dinkj, daut jie äwahaupt jleewen. Daut es eene riesje Krauft. Un mau waut fa eene riesje Krauft, daut Jesus dit vejlikjt. Hee sajcht, deeselwje jeistelje Krauft, dee Gott brukt, om Jesus vom Doot opptowaken, un bie am, bie dän hechsten Plauz, bie am to de rajchte Haunt en de Hoag saten. Daut es eene hechre Krauft, aus eene aundre Krauft kaun jenant woaren. Doa es kjeene Krauft jrata aus dit. Hee sajcht daut, dee Krauft, dee Krauft, dee haft Gott jebrukt, om junt to raden. Un nu wudden wie ons dee Krauft selfst toospräakjen. Un wie wudden jleewen, wie hauden dee Krauft jehaut, toom onsen eejnen Senn, onsen eejnen Wellen bräakjen. Ekj jleew nich. Dän Dach, waut wie daut doonen, dän Dach, waut wie daut doonen, daut wie ons dise Ea selfst toospräakjen, daut wie jleewen, wie han daut selfst kunt, dan jäw wie nich Gott de Ea. Dan näm wie de Ea von selfst, wäajen daut haft soone riesje Krauft jebrukt. Un daut jie jleewen daut, jie han daut selfst, dan doo wie krakjt daut selwje, waut Reema 1 Varsch 21 sajcht, see han, aus see Gott noch kjanden, aus see noch wisten, jie kjennen daut nich selfst, aus see noch wisten, daut mott bloos Gott sennen, han see Gott nich jeieet. Han see sikj jeoajat äwa daut, daut, waut see selfst jedonen han, nich talt, un daut bloos daut, waut Gott deit, daut saul nu talen. Un see moaken sikj toom effentlichen Fient jäajen Gott. Un waut passieet? Dee sent en eene jratre Jefoa, soo aus Petrus sajcht, daut wudd bäta sennen, wan see never waut von Gott jewist hauden, aus am kjanen to lieren un an dän Rigjen dreien. Doamet stemt Reema 6, I mean, Hebräa 6, soo 100 Prozent. Daut es nich mäajlich. Wan een Mensch aul dise Kjantnis aul jehaut haft un de Heilje Jeist es bie am en Oabeit jewast, daut es nich mäajlich, dän dan opp een freschen, opp een Bekjaunten to brinjen, wan dee dan Jesus bloos noch dän Rigjen dreit. Un met waut kjenn wie dän dän Rigjen dreien? Daut es krakjt met dit. Wan wie daut aul weeten, wan wie aul dise Kjantnis aul han, daut eensich soon eensja Mensch aus ekj sie, un daut dee opp eemol bie, jo, un daut dee opp eemol dit beläwen deit, daut dee sitt, daut Gott es goot. Un daut, ekj kaun nich selfst, oba Gott, dee kaun daut. Un ekj mie dan noch dän Rigjen drei, sajcht hee, dan, jo, dan es doa kjeen Opfa mea jebläwen. Daut es waut daut doa sajcht. Daut sajcht doa nich to een wadajebuarnet Kjint Gottes. Wiels een wadajebuarnet Kjint Gottes sent mau bloos dee, dee waut dit aunerkjanen doonen: Gott, du hast dit en mie jewirkjt. Ekj haud et nie nich mol selfst kunt. Doa es nich een wadajebuarnet Kjint Gottes, waut doa kaun huachnäsich stonen un jleewen: Ekj wäl mie Jesus mol een Dach. Ekj haud daut jedonen. Ekj haud am em Hoat nenjekjräajen. Doa es nich een woaret Kjint Gottes, waut daut deit. Een woaret Kjint Gottes, daut es een Kjint, waut doa es to Vestentnis jekomen. Woo kjenn wie to Vestentnis komen? Daut es daut wie daut moakjen doonen, dit hast du, Gott, jedonen. Wiels dit, waut ekj, wan dit haud sult fa mie passieren, dit Läwen mie endren, daut haud ekj never jekunt, wiels ekj wull nich mol. Un de Schreft sajcht uk, daut wie nich mol wullen. Ekj sach nich no Gott. De Schreft sajcht daut uk, soo aus Reema 3 Varsch 11 sajcht, doa es kjeena, dee een Vestentnis fa Gott haft ooda no am sieekjen deit. Un daut es soo sea kloa. Daut es soo sea kloa, daut doa es kjeen Mensch, waut disen gooden Wellen mol bloos ut sikj selfst haud. Opp kjeenen Wajch. Doa es kjeen Mensch, waut bloos mol jleewd un dan rad Gott am. Daut wia Gott siene riesje Krauft. Daut wia Gott siene riesje Krauft, waut en dän Mensch wirkjen deed. Un doawäajen endat de Mensch. Gott wirkjt dän Wellen, uk daut foadich moaken. Daut sajcht Paulus 100 Prozent. Wuarom schmieten dee aul dee Varschen ut däm Fensta rut? Wiels dee kjennen dee nich lieden. Wiels dan es äare Ea uk, dan, wan entwäda dee Varschen motten rut, ooda äare Ea mott rut. Een von dee beid mott gonen, wiels dee eenjen sikj nich. Un dan sajcht hee, soo aus wan wie trigjgonen en disen Varsch, see han Gott nich jeieet. Woo kjenn wie Gott nu nich ieren? Nu, wan wie aul dit weeten, un Gott haft aul jewirkjt en ons, dee haft aul veleicht een Deel ons Läwen waut jeendat. Dee haft ons veleicht een Laust aufjenomen. Dee es ons jnädich jewast. Wiels wie motten uk vestonen, Jesus sajcht, hee lat daut räajnen äwa Goode un äwa Schlajchte. Hee haft eene auljemeene Jnod. Hee haft eene auljemeene Jnod, hee es aule Menschen goot, hee wiest dee aule, hee lat dee aule rikjlich äten. Soo aus Paulus sajcht en Aposteljeschicht, wua see irjentwua een Opfa brinjen, un dan kjennen see daut schlieslich wäaren. Un dan sajcht hee, Gott haft en väaje Tieden haft hee junt gonen loten, haft jieda Volkj gonen loten, un dee haft jewäsen, woo goot hee junt doano es. Hee haft junt loten, dee haft junt Hoaten froo jemoakt, dee haft junt fruchtboare Tieden jejäft, dee haft junt Räajen jejäft, dee haft junt aul daut Goode jedonen. Daut haft hee junt doawäajen jedonen, even wan jie gaunz von am wieren wajchjegonen. Daut es de auljemeene Jnod. Wan wie de auljemeene Jnod nie nich oppmixen met de woarhauft jeradende Jnod. Wiels doa kjenn wie een sea grooten Fäla met moaken. Oba, aus well wie sajen, daut doa, wan doa wäm waut dietlich jeworden es, daut Jesus es de eensje, waut fa mie jestorwen es. Mie es doa waut von dietlich jeworden. Daut es uk mau bloos, wiels Gott haft mie daut jeopenboat, dee haft daut jewirkjt. Un wie wudden doa hinjaraun komen. Un wie wudden sajen, ekj well mie daut een Dach to jleewen, ekj spräakj mie de Ea opp eemol selfst too, daut ekj daut ha kunt jleewen met miene Krauft, dan doo wie krakjt daut selwje, waut Reema 3 Varsch 21 sajcht. Un dan sajcht Gott, doawäajen haft Gott an hanjejäft en de Onreinichkjeit, wua see em Hoaten jelesten deeden. Jie wellen de Ea fa junt selfst? Goot, nämt dee. Krakjt aus de Farisäa. Jesus sajcht, siet nich soo aus dee, waut doa vergonen, sikj blosen, met de Trompeet blosen loten un wellen von de Menschen groot aunjeseenen sennen. Sajcht hee, daut es aules, waut see woaren kjrieen. Wan jie de Ea fa junt selfst wellen, goot, sajcht Gott, doawäajen haft hee an hanjejäft en de Onreinichkjeit, wua see em Hoaten jelesten deeden. Dit doa soo, de hanjejäft, daut licht nich bloos opp, dee haft hee en eenen onmoralischen Toostaunt hanjejäft. No, de Auffaul, dee fangt emma disen Wajch aun. Ieescht krakjt aus Adam, Eva, selfst bejierich sennen, selfst de Ea han. Ekj well Gott sennen. Ekj well daut toojesproaken han, waut bloos Gott kaun doonen. De Ea, dee well ekj han. Un dan es daut, daut es aul de Lada, wua daut bosich bie aufjeit. Un wie moaken ons toom Fient met Gott, wan wie doa noch hinjaraun sent, daut wie wellen de Ea han. Nu sent wie en de Jefoa. Nu trigj bat daut, wua ekj wia. Nu sent wie en de Jefoa. Wiels Gott siene Ea met kjeen aundren metdeelen deit, un sien Iewa fa sienen eejnen Nomen, dee woat daut nich tooloten. Dan sajcht hee, doawäajen haft Gott an hanjejäft. Un ekj sie nich een Profeet un ekj well nich sajen, daut daut es dit woat passieren. Wan doa nich eene wundaboare Oppwakjunk woat komen, wan doa nich woat waut Wundaboaret passieren, daut de Menschen daut woaren enseenen, waut nu soo sea voll von selfst sent un soo sea jleewen, see han daut selfst kunt. Dee sent en de Jefoa, hanjejäft to woaren. Un doa woa jie eent em aundren seenen. Daut een Mensch nich en Onmoral nenfelt, wäa jleew jie helt daut trigj? Daut een Mensch bewoat woat fa noch jräwre, noch jräwre Sind, wäa jleew jie helt daut trigj? Daut es 100 Prozent Gott. Dee helt een Mensch trigj, dee bewoat een Mensch von daut, waut hee soo jieren wudd wellen doonen. Un dan sajcht et opp eemol, doawäajen haft Gott an hanjejäft en de Onreinichkjeit, wua see em Hoaten jelesten deeden. Mensch, du west de Ea fa die selfst? Goot. Krakjt aus de Farisäa, un Jesus sajcht, daut es uk aules, waut jie woaren kjrieen. Es daut nich een truaja Toostaunt? Daut een Mensch soo iewalich fa sikj selfst strieden deit, daut hee well soo jieren selfst de Ea han. Daut hee sikj dise Radungswoakj selfst toospräakjen deit. Oh jo, jo, Gott halpt mie doamet. Daut sajen see uk noch. Wacht ieescht mol een bät. Gott halpt die, ooda Gott deit daut. Doa es noch een Unjascheet. Daut well wie kloastalen. Waut sajcht de Bibel? Deetst du aula noch soo proowen? Un dan sach Gott daut, un dan kjeem dee, dan holp dee die. Es daut, woo daut passieet? Ooda moakjst du daut opp eemol, waut es met mie aunjegonen? Ekj hab hia nich Finjabreet to jedonen, dit waut mien Läwen soo jeendat haft. Ekj kaun daut selfst stekjwies nich vestonen, oba doa es waut aunjegonen. Ooda veleicht moakjst du daut nich, oba dien Noba moakjt daut. Waut es met disen Mensch? Weet jie, wuarom dee daut nich moakjt? Daut es een Bewies, daut daut wia een Woakj von Gott. Daut wia nich eene Entscheidunk, waut de Mensch een Dach jenomen haud. Doawäajen saj wie foaken, de woare Christen, dee werkjlich, ekj saj nu nich von dee, waut sikj soo doonen. De woare Christen, dee waut werkjlich wadajebuaren sent, dee haben opp eemol een interessauntet Zeichnis. See selfst haben daut nich mol soo sea jemoakjt, waut met an aunjegonen wia. Oba weet jie, waut de Menschen rom an? Dee moakjt daut opp eemol, ekj kjrie dit Drinkj bloos nich mea dol. Daut fangt aun domm to schmakjen. En de Städen, wua ekj foaken jewast sie, wua ekj mie soo mien Vejnäajen soo sea ranleet. Ekj jleich dise Städ, ekj jleich disen Dauns, ekj jleich, like, daut es, like, ekj kjrie doa nich mea een Schmack aun. Un wan hee nich bäta weet, veleicht kaun hee sikj froagen, haft daut met mien Ella to doonen, ooda waut jeit aun? Oba lot mie dit sajen. Gott es bie junt aun de Oabeit, mea mol doaraun, daut jie daut moakjen. Un Gott wirkjt en jun Läwen. Dee wirkjt en jun Läwen, daut jie daut foaken selfst nich explainen kjennen, waut doa es aunjegonen. Wuarom? Daut jie daut lota bejriepen kjennen, dit wia nerwes june Jedee. Jie wieren nie nich met soone kluake Jedee oppjekomen, daut jie eefach bloos mol wullen jerat sennen. Dit es, daut Gott auleen opp een Dach de Ieed vekjrieech. Daut daut hee es, siene Weisheit wia daut, waut doa een Mensch daut Läwen endren deed. Un ekj well mie vondoag motten entschuldijen, wäajen ekj hab hia nu een gaunz aundret Thema nenjerät, aus wua ekj sest wull, oba ekj vetru uk Gott, dee leit. Ekj vetru uk Gott, dee leit, un wan eena sikj haft eene gaunz aundre Bootschoft reed jemoakt. Gott es daut, wäa de Ieed vekjrieech. Gott es daut, wäa eenem soo to sajen hinj em Jenekj aunjefoten haft un dee leit eenem. Oba daut well ekj nich soo dreien, daut ekj sie hia aun un hee leit mie. No, waut daut Dinkj es, dee es daut, wäa eenem sien Well en de Kontroll haft. Gott, dee haft ons Well en de Kontroll. Wäajens Paulus sajcht, Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen un uk daut foadich moaken. Un wuarom doo wie eenjemol Dinja aundasch, aus wie jedocht haben, waut wie wullen doonen? Hab jie doa mol äwa jefroacht? Hab wie ons dise Froag mol beauntwuat? Ekj wull je daut sest gaunz aundasch. Ekj haud je mie daut sest gaunz äwajetaalt. Weet jie wuarom? Daut es bloos een Wuat. Gott es sovereign. Gott sien souveräna Well un siene Kontroll, siene Macht, dee haft de Macht uk doaräwa. Oba anyway, wan wie hia mol trigj no ons Aufschnett gonen. Von Jesus sien Oppwaussen. Wäa haud de Kontroll doaräwa? Wäa wia doa en Kontroll? Wie weeten daut, wan de Menschen en Kontroll jewast wieren, un besonda dis Kjennich Herodes, dan haud hee dän lenjst to Sied jeschauft. Oba hee wia nich en Kontroll. Un hee wia uk nich en Kontroll äwa sien ieejnet Läwen un hee es jestorwen un nu komen see dan trigj. Nu wonen see en Nazareth. Wua ekj vondoag noch well äwa auntausten, daut es äwa Jesus siene Weisheit. Woo hee oppwoss un woo hee tooneem aun Weisheit. Un dan wudden eenje sajen, hey, wacht ieescht mol een bät. Es Jesus nich Gott? Wia daut nich de aulweetende Gott? Yes, dee wia. Dee es de aulweetende Gott. Oba hee wia uk gaunz aus Mensch, hee wia gaunz Gott. Meent daut, daut hee switcht sikj han trigj un dol. Nu switcht hee sikj no sien fleeschlichen Kjarpa un switcht hee sikj no Gott, emma soo han trigj un dol. No, daut es een Dinkj, waut kjeen Prädja junt woat kjennen dietlich moaken, un daut proow ekj nu nich dietlich to moaken, daut es kjeen Mensch dietlich. Wäajens dän Dach, wua ekj daut onbejriepliche proow bejrieplich to moaken, dan hab ekj doa veleicht waut Faulschet von jemoakt. Doawäajen saj ekj, mie es et selfst nich dietlich. Oba daut Jesus gaunz Mensch es un daut hee gaunz Gott es en dänselwjen Tiet un daut, soo aus hia sajcht en Lukas 2, Varsch 52. Un Jesus woss opp un neem too aun Weisheit. Okay, wan wie motten toonämen aun Weisheit, daut meent soo väl, wie sent noch nich de Aulweetende jewast. Un Gott un Menschen hauden Jefaulen aun am. Nu lot daut mol een bät nensinkjen. Waut well wie doavon moaken? Hee neem too aun Weisheit. Un wan hee de eewja Gott es, dan es hee de Aulweetenda. Woo well jie dit trajchtpaussen? Well, ekj hab selfst eene schwoare Tiet doamet. Oba ekj well daut soo goot aus ekj kaun. Hee neem too aun Weisheit. Ekj näm daut disen Wajch. Jesus wia gaunz Gott un siene gaunze Gottheit haud de Aulweetenheit, doa fäld nuscht nich von. Oba hee wia uk gaunz Mensch. Un om daut hee met ons jlikj wia, daut hee von de Menschen Sied gaunz jlikj wia, must hee krakjt soo aus irjent een aundra Mensch. Un ekj jleew, doa jeft de Schreft ons Unjastettunk. Doa wia nuscht waut Besondret. Wie woaren bloos mol kjikjen, daut wie daut seenen en Jesaja 53. Wie woaren mol doa han bläden. Jesaja 53. Varsch 1 bat 3. Hee sajcht: Wäa wudd daut uk jejleeft haben, waut wie jehieet haben? Wäa wudd daut enjeseenen haben, daut de Herr dit aun Haunt haud? Un wie woaren ons dise ieeschte Varsch met soo loten uk enseenen. Wäa wudd ons dit jedocht haben? Wäa kaun daut äwahaupt utlajen? Wäm es daut fa dietlich? Waut es am dietlich? Sajcht, hee leet am väakomen aus een frescha Aust un aus eene Wartel ut de drieeje Ieed. Doa wia nuscht Besondret aun am, daut wie am hauden sullt kjanen, un nuscht auntrakjent, daut ons no am trakjen deed. Un wie weeten je aul utwendich, von waut et hia räden deit. Hee sajcht, wie sagen am aus een Utbunt un veacht. Hee haft väl jeläden, es krank jewast. Hee wia aus eena, dee sien Jesecht nich wees, un wia een Utbunt, un wie räakjenden am nuscht. Wie woaren ons dit loten enseenen. Aus Jesus hia opp de Ieed jinkj, en siene Menschenjestault, hee wia nich, soo aus eenje daut vedreien doonen, daut hee een Supermensch wia. Hee wia nich dis Super Being, bloos waut en fleeschlichen Kjarpa leet. No, daut es eene Erlia. Hee wia hia werkjlich aus een Mensch, hee wia werkjlich aus een Kjint jebuaren, hee wia werkjlich beneedicht, soo beneedicht von Jeflajcht to sennen aus aule aundre Kjinja. Hee es väl krank jewast, hee haft väl jeläden, like, deeselwje Ploag, waut wie lieden motten. Krankheit un Kolt un meed woaren un Hunga lieden un aul dee Dinja. Bloos hee onen Sind. Dit mott wie kloa haben. Hee haft aul daut 100 Prozent aula jeläden, soo aus wie. Bloos onen to sindjen. Es daut dan opp eemol een kjlien bät kloara, daut hee haft uk toojenomen aun Weisheit? Siene menschelje Sied. Siene menschelje Sied wia krakjt soo aus wie. Un hee wia un lieed, bloos woo väl dolla wia hee aus wie? Wie weeten daut, daut ver onse Tiet, poa hundat Joa trigj, 300 Joa trigj, ooda noch gaunz kort, veleicht 50, 80 Joa trigj, haft et mol soont jejäft, daut opp eemol haustich doa een Kjint jebuaren, un dee sent noch mol soo sea junk, un daut de Menschen staunden äwa, waut dee aul kjennen. Wäa von ons wudd daut jleewen, daut een 1,5 Joa oolet Kjint aul voll läsen kaun, soo aus een, daut haft soont jejäft. Daut haft soont jejäft. Een 7 Moonat oolet Kjint, daut dee aul daut ABC aula kaun. Een 3 Joa oolet Kjint, daut es wundaboa. Ekj weet nich, daut es eene lange List von soone Casus, waut daut jejäft haft. Un ekj weet nich, waut Gott doamet well, oba veleicht well hee ons daut mol wiesen, wiels Gott haft de Macht, even een kjlienet Kjint wundaboare Weisheit auntojäwen. Un daut jeft met Utnoms, mol sea selden mol, met Utnoms. Met Utnoms, kjliene Kjinja, waut Gott dän bloos eene wundaboare Weisheit oppjedakjt haft. Dee kjennen een Kopp räakjen, eefach bloos mol, daut es soo dietlich, daut es soo kloa, un dee wundren sikj äwa jratre Menschen, kjliene 3 un 4 Joa oole Kjinja, wundren sikj, jo, woo kaust du daut noch nich mol? No, daut wia nich eene Gow, waut met see jebuaren wieren, daut wia eene Gow, waut Gott an doa jeef. Toom, ekj weet nich aundasch, aus bloos toom eemol waut Besondret wiesen. Soo, wie wudden ons soo brow doonen, wan wie soon Kjint hauden aus daut. Un woo de IQ-Meta, weet jie waut IQ es? IQ, dee woat met, woo kluak een Mensch es. Daut es een Meta. Dee woat foaken von 0 bat 200. Daut es de Scale, woo dee foaken woat jemäten woaren, nich? Dee haft een IQ von 200, sajen see noch mol. Well, daut jeft Kjinja un daut jeft Menschen, dee IQ es opp eemol jewast, de Scale, dee rieekjt nich too. Oba hia wia een poa Lied, dee hauden een Kjint, waut dise aula utschluwen deed. Hia es nu eene Lied, dee heeten Josef un Maria, un dee han een Kjint. Un dee schlift aul dise gaunz Kjlieekjste aula ut. Un dan sajcht daut, hee neem too aun Weisheit. Waut siene menschelje Sied aunbelangt, dee neem too un dee neem too un dee neem too. Wanea, jleew jie, haud hee soo entwekjelt en siene Weisheit, daut hee aul krakjt wist, waut hee wudd doonen? Daut hee aul krakjt wist, wäa sien Voda wia, daut hee aul krakjt wist, waut siene Oppgow hia opp de Ieed wia un waut hee wudd motten doonen. Un de hechste Punkt, waut doa jemols oppjeschräwen worden es, von Jesus sien Läwen, von waut hee jebuaren es, bat hee en sien Ministry aunfangt, bat hee 30 Joa es. Doa es siene Jeschicht von siene Jeburt un woo de Stierrenforscha sent am komen aunbäden, aules. Un dan von doa finj wie nuscht en de Schreft, bat hee 12 Joa es. Bat see trigj no Nazaret jetrocken sent, un dan bat 12 Joa. Doa es dit, dan von doa wada bat 30 Joa, es soo to sajen nuscht to finjen von am. Daut es nich, soo aus eenje aul jeclaimt han, un dee han aul äare ieejne Version jeschräwen, waut Jesus jedonen haft, aus dee 5 Joa jewast es, un waut hee jedonen haft, es dan, un dee haft ieejne Väajel jemoakt, un dee haft dee oppjejoacht, un dan han dee jefloagen, un de veschiedne Dinja, ekj well doa nich opp gonen. De Bibel sajcht, rät doa nich von, soo ekj wudd mie doa nuscht wellen von moaken. Ekj well nich sajen, daut dee nich haft. Oba wie motten uk sajen, waut sajcht de Schreft? Doa wia nuscht waut butajeweenlichet, waut ons sull auntrakjen. Daut horch ekj leewa. Wiels daut sajcht Jesaja, waut wie jrods jeläst han. Doa wia nuscht waut butajeweenlichet. Un soo, wan dise aundre Jeschichten nu sellen soo sennen, soo aus daut Evangelium von Nikodemus, soon Buak es daut, hab ekj noch somewhere romlijen. Ekj hab daut mol jeläst un mie hieet sikj daut soo sea fäschich un ekj bäd doaräwa un Gott wees mie daut uk, hey, wacht mol ieescht mol. Du hast de Bibel. Met de Bibel kaust du die rechten. Un soo, wan daut nu soo es, waut Nikodemus schriewen deed, daut Evangelium von Nikodemus, un ekj jleew uk nich mol, daut daut Nikodemus wudd sennen, waut doa es doano no Jesus jekomen. Ekj jleew, daut es lang lota derch de katoolische Mankerie, es daut veleicht irjentwua vondoag jekomen, weet ekj. Ekj well nich sajen, von wua daut es häajekomen. Omols, waut well ekj met dit sajen? Wan de Schreft sajcht, doa wia nuscht butajeweenlichet aun Jesus, daut wie doawäajen han am sullt kjanen. Un hee haud oba dise Wunda jedonen. Hee haud aul dit Wunda jedonen un jan Wunda jedonen, soo aus eenje Schriewa aul han proowt daut to han. Dan wia doa waut butajeweenlichet aun am jewast. Un ekj jleew, dan wudd dee krakjt, un weet jie, waut dee met dise Kjinja jedonen han? Dee waut doa soon huagen IQ han. 4-joasche Kjinja, waut de Violin spälen, bäta aus een Groota. Dee waut doa soon, I mean, soo krakjt, 100% met Speldinja omgonen, äare ieejne Leeda schriewen, een Kjint von 5 Joa oolt, un dee haft äare ieejne Leeda jeschräwen. Like, waut doonen de Menschen dan? Daut es soon butajeweenlichet. Waut dee fieren dee opp de gaunze Welt rom un dee wiesen dee aulewäajen. Dee stalen groote Concerts aun, om to wiesen. Von Jesus es nich soon Staut. Wiels wan dit soo wia jewast, daut doa wia waut butajeweenlichet aun am to seenen jewast, dan hauden dee woamäajlich krakjt daut, dan hauden dee aule Farisäa aul to dee Tiet to Jast jehaut, un dan hauden de Farisäa sikj dän hanjenomen, un dan wudden dee dän doa em Tempel emma han aus een grooten Show. Kaun ekj mie secha sennen. Waut de Welt vondoag dän Dach deit. Oba Jesaja sajcht, doa wia nuscht waut butajeweenlichet, daut ons doawäajen sull auntrakjen. Un wie finjen bloos dise eene Bejäwenheit, wua hee 12 Joa oolt es em Tempel. Un soo, doawäajen well wie han, doawäajen well wie mol no Lukas 2 gonen. Lukas 2, Varsch 41. Soo, wie weeten daut Josef un Maria sent trigj no Nazaret jetrocken. Wie weeten daut Josef, daut wia, soo aus ekj venämen doo, daut wia een Descha, hee wudd Holtoabeit jedonen han. Un daut wia äare Oabeit, wua see met äa Läwen muaken. Wie weeten daut uk, daut see Jeschenkja kjrieejen von de Stierenforscha. Un daut wieren diere Jeschenkja. Un daut es woamäajlich uk soont jewast, wuavon see to läwen jehaut han. Oba wie seenen daut uk, daut see äwent wieren see nich ne huach aunjeseene Lied. Waut wudd passieet sennen, wan daut sea vondoag jekomen wia, waut fa eene butajeweenliche Gow Jesus haud, un aulemaun es je nieschierich, to dee Tiet, wua see nich Social Media han, wua see nich Vejnäajungszentrums han, soo aus see vondoag dän Dach han. dan sent de Menschen noch väl nieschieeja, wan doa mol waut Besondret aunjeit. Daut es wuarom dis Simon de Saubra soo väl Menschen opp siene Sied kjricht. Menschen, dee sent nieschieeje Dinja. Wie sent nieschieeje Kreaturen. Un soo, wan hia nu waut soon bät jeweenlich es, dan, meen, dan wudden de Josef un Maria han kunt jewaultich väl Jelt moaken met soon kluakjet Kjint es dit. Oba wie weeten daut, daut es nich daut jewast. See wieren hanjejäwne Lied, waut doa krakjt daut proowen to doonen, soo aus daut Jesaz daut velangt. Un wiels daut soo es, un wie weeten daut Gott jrods wirkjt daut en an. Gott jrods muak an dit doonen. Un see hauden uk een Velangen, daut see daut to doonen. Un see wieren sea doa om to doonen, daut see daut krakjt soo wullen doonen, soo aus daut Jesaz sajcht. Un soo hia soo en Lukas 2, Varsch 41. Hee sajcht, siene Elren reisden aule Joa no Jerusalem toom Passafast. Un hia soo een kjlien bät aunhoolen. Wuarom reisden see jieda Joa toom Passafast? Dit wia jieda Israelit, besonda de Mana, äare Oppgow, daut see weinichstens dreemol daut Joa sullen aule Mana ver Gott komen. En Gott siene Jäajenwoat sullen see sennen. Dreemol daut Joa. Oba no däm daut de Vefoljunk doa wia, ekj meen, daut see no Babel veschlapt worden, daut see wada trigjkomen un de Dinja worden emma dolla kompliziert, dan wudden väle Menschen daut aulsoo ea noch utjeloten han. Väle, dee wudden dit nich sennen nojekomen. Un välmols wudden bloos de Mana sennen doa han jereist no Jerusalem. Un oba Passafast, daut wia daut hechste, daut Fast, doa sent jie aula met bekaunt, daut kjemt doavon häa, wua Gott daut Volkj Israel ut Ägipten rutbrocht. Wua dee Nacht, daut Passafast, daut woat opp Enjlisch äwasat aus Passover, wuarom nand dee daut Passover? Daut es de Enjel, de Doodesenjel jinkj bie an vebie. Daut es een Vebiegonsfast. Aul de Hiesa, wua doa daut Bloot aun de Däaren jerecht wia, nojeschmäat, doa jinkj de Doodesenjel vebie. Wie weeten daut, wie haben hia mol eemol jekjikjt. Daut wia nich wäajen de goode Menschen bie wieren, daut wia wäajen de Bloot aun de Däa wia. Doa jinkj de Doodesenjel vebie. Un see, dee worden aula veschoont. Worden aula veschoont, daut Volkj Israel wort aula veschoont, oba en de ägiptische Hiesa, waut daut nich hauden, waut doa nich opp achten deeden, wäa Gott wia, doa wia nich een Hus, wua nich een Dooden bie wia. Jieda Ieeschtjebuat von en daut Hus, daut storf. Oba daut Volkj Israel wort jerat dee Nacht. Un daut es wuarom see dit Fast sullen fieren. Un see sullen sikj emma wada trigjdenkjen halpen. Un soo, wan doa soon Kaso wia, wua de Elren beid jinjen en Passafast, daut wia aul waut Besondret. Wiels daut meent, dise Fru, dee nemt daut uk iernst. Dise Fru, dee nemt daut uk iernst. Wiels de Mana sullen, un wie weeten daut de Frues en äare Omstend mea mol, wudden see veleicht nich emma han wullt soo sea wiet reisen. Wiels ekj well vondoag noch een kjlien bät kjikjen, waut daut dan opp sikj jehaut haft, doa han to reisen. Soo, oba hee sajcht, siene Elren reisden aule Joa no Jerusalem toom Passafast. Un aus hee 12 Joa oolt wia, jinjen see nu, soo aus jeweenlich, no Jerusalem toom Passafast. Soo, daut sajcht hia nich, daut Jesus nu toom ieeschten Mol es nu met toom Passafast jereist. No, soo aus jeweenlich, sajcht daut hia. Oba hia well ekj een kjlien bät aunhoolen. Wäa von junt es bekaunt met waut daut wudd opp sikj jehaut han, no Jerusalem to reisen to dee Tiet? Äwen Budders un Woages wia fa de Rikje to dee Tiet. Un wie kjennen daut nich finjen, daut Josef un Maria rikje Lied wieren. Ekj näm aun, see sent to Foot jegonen, wiels de Schreft sajcht, daut see jinjen. Un wie kjennen von Historians daut, daut wieren mau bloos dee, waut doa goot auf wieren, waut doa wudden een Budda han, ooda een Poa, waut äare Laust droagen deeden. Un daut muak daut soo väl leichta fa dän Footjinja, wiels mau eemol wudd hee siene Budders beloden han met siene Sachen un hee wudd verop gonen un de Budders leiden. Hee sajcht, siene Elren reisden aule Joa doahan. Es doa irjentwäa von junt bekaunt? Ekj sie doa noch kjeenmol nich jewast, oba ekj sach mie daut eefach mol no. Mie drekjt de Nieschia. Ekj well nich sajen, daut ons dit woat halpen, daut wie nu woaren dolla toom Gloowen komen, met daut, daut wie daut doa fisisch dolla kjanen lieren. Daut well ekj nich sajen. Oba daut sent irjentwua bie een 150 Kilometa auf. Von onjefäa. 150 Kilometa auf. No Jerusalem gonen, von Nazaret no Jerusalem. Soo aus de Stichs nu vondoag dän Dach doa sent. Wan wie ons daut nu vondoag noseenen, un dan han dee, doa wurscht du aul kjennen opp de Highways gonen, opp Städen un soo waut. dan wurscht du irjentwua bie von 34 bat 36 Stunden en eent gonen, onen opphieren. Bloos aus eena jeweenlich haulfwäajes gonen wudd. 34 Stunden. Wiels wie weeten, daut een Mensch kaun nich 34 Stunden en een Dach gonen. Dee kaun veleicht schlajcht 8 Stunden een Dach gonen. I mean, dan es eena utjebrungen. Oba wie motten uk vestonen, de Menschen to dee Tiet, dee motten noch bät hoatlicha jewast sennen aus nu. Wan wie vondoag dän Dach han von 6 bat 10.000 Stoop jenomen, un dan hab wie noch väl Miel aunjedreit. Fa dee Persoon, waut daut nich soo sea jewant es. Wäa Dach fa Dach soo rom es, fa dän es daut aundasch. Oba dan es dee noch mol een kjlien Enjstje jegonen. Woo väl kaun een Mensch en een Dach gonen äwahaupt? Woo väl kaun dee? Kaun dee 25, 30 Miel en een Dach gonen? Nich eena von ons, jleew ekj, hia bennen wudd daut stalen. Oba wie weeten, daut see kunnen daut stalen. See kunnen daut stalen, oba daut es dan noch irjentwua eene 4 ooda 5 Doag Reis von Nazaret to Foot gonen bat Jerusalem. Oba hia es noch daut Interessaunte. Dän Wajch, waut see dan jeweenlich wudden jegonen sennen, dee jeit von Nazaret rauf no dän Jordantol. Un de Jordantol, doa soo, wua de Wajch wudd dan jegonen sennen, daut es äwa 200 Meeta unja dän Meerspieejel. Meist 300 Meeta unja dän Meerspieejel. Soo, dee wurscht lang een boajauf gonen, boajauf gonen, un dise Hett, doa soo, wua de Jordantol, daut es dee emma sea woam. Oba dan von doa soo, von dän Jordantol, dan jeist du nopp bat 816 Meeta bowen Meerspieejel bat Jerusalem. See, dit es kjeen Spältich. Oba dit es nich bloos, du jeist ieescht mol lang een boajauf, dan een poa Doag jlikj, dan een Dach nopp. No. Du jeist noch mea mol nopp un rauf. Es et wichtich, daut wie daut weeten? No, ekj weet nich, aus daut onbedinjt soo wichtich es. Bloos, ekj well dit eene Jahn een kjlien bät kloa moaken. Daut wie een kloaret Bilt han, woo väl daut opp sikj haud, doa han to gonen. Wua ekj han well es, Jesus wia em Tempel. Jesus wia doa em Tempel, hee jinkj, siene Elren, dee bleewen aul de Doag doa. See wieren nich soo aus väle, dee kjeemen doa schwind bloos to dän wichtichsten Dach doa han un brinjen Opfa doa han un wajch no Hus, wiels wie han et too drock, wie motten schwind seenen aules tus en de Goot to hoolen, wiels wie kjennen nich erfoaren hia soo väl Doag sennen. Josef un Maria, see wia daut, see bleewen de Doag, bat dee sent, aus de Doag es äwa sent, dan reisen see trigj. Noch een Dinkj, waut ekj well auntausten, woo väle to dee Tiet jereist han, hee sajcht, aus daut Fast äwa wia, hia en de 43. Varsch, aus daut Fast äwa wia un see no Hus jinjen, wia de Jung Jesus en Jerusalem jebläwen, onen daut Josef un Maria daut wisten. See dochten, dee wia en äare Jeselschoft un reisden eene, Josef un Maria dochten, dee wia en äare Jeselschoft un reisden eenen gaunzen Dach, ea see mank äare Frind un ea see mank äare Frind un Vewaunte aunfungen, no am to sieekjen. See hauden eenen gaunzen Dach jereist un see wieren noch nich enjeworden, daut Jesus nich met wia. De 12 Joa Jung, dee wia nich met. Wuarom dochten see, daut dee mank äare Vewaunte wia? I mean, talt junt mol äwa, to dee Tiet reisen, een Poa auleen wudd reisen, daut wia eene sea jefäaliche Sach. Eene Persoon auleen, dee wudd sea leicht unja Merda äare Henj. Un soo waut doa dan passieed, waut väle deeden, dee stunden sikj toop, Häaden stunden sikj toop. Un dee jinjen aula toojlikj. Daut muak daut soo väl schwanda fa de Reibabaund an to äwafaulen. Daut wia soo väl leichta, daut eena dän aundren kunn to Help sennen, wiels dit wia eene lange, schwoare Reis. Un denkj doaraun, dee hauden kjeen Celular met, dee kunnen kjeenen WhatsApp schekjen, daut ons fält hia waut. Hia sie jie unjawäajes, un jane, wua jie hankomen, dee woaren daut erwoaren, wan jie doa sent, daut jie unjawäajes jewast sent. Soo daut wia sea convenient, wan sikj Häaden toopstunden. Oba wie weeten, daut Mana, dee sent meamol onjeduldja aus Frues un Kjinja, wiels dee han mea Energy, mea toom gonen. Soo waut dee dan foaken wudden doonen, en äare Caravan, see wudden de Kjinja väaren aunstalen, dee waut doa selfst gonen kunnen, dee wudden de Frues, un dan wudden de Mana daut hinjaschte gonen, un doano kjikjen, daut see aula dän Schwung metkjrieen, daut de Mana nich wiet verop sent un de Kjinja opp eemol wiet wua hinjawäajes loten. Soo daut wia meamol, soo aus wie daut finjen, woo daut kunn jewast sennen. Jesus siene Elren, dee denkjen soo, nä, dee es hia, dee woat hia aul mank dee sennen. Dit es wua wie emma reisen doonen. Dit es onsen Wajch, wua wie reisen doonen. See finjen dän doa nich. Un aus see am nich fungen, hia en de 44. Varsch, jinjen see trigj no Jerusalem un sochten am. Om dree Doag fungen see am. Un am em Tempel met de Lierasch om am, un daut hee no am horcht un Froagen stald. Un aule, dee am hieeden, wundaden sikj, woo hee aules vestunt un beauntwuad. Soo, dise Jeschicht, ekj weet nich, wan jie dee mol eemol jeläst haben, Jesus es nich metjekomen, Josef un Maria, dee komen trigj no Jerusalem, dan rannen see sikj dree Doag en Jerusalem rom dän sieekjen, nich? Un no, daut moakt 100 Prozent Senn. See sent aul een gaunzen Dach jereist. Bat see daut ieescht mol enwoaren, dee es nich hia. Wanea haben see aunjefongen am to sieekjen? Woo mäajlich, wan daut ieescht jäajen Owent es, jieda eena well sien Zelt oppschlonen, dee deit am to Nacht bliewen, ooda waut emma see dan jehaut haben. Woo emma see dan to Nacht jebläwen sent, un dan wudden de Famieljes veleicht doa sikj dan doa toop trafen. Un nu es Jesus es hia nich. Nu es äa Jung doa nich. Wudden see de Nacht trigj auleen reisen? Ekj jleew nich. Dan zemorjes, woo mäajlich, dan haben see sikj opp dän Trigjwajch jejäft, soo daut es dan aul de tweede Dach. Dan sent see en Jerusalem. Dan aum dredden Dach finjen see dän. Soo, bloos om daut kloa to stalen. Oba wua finjen see dän? Dit es daut interessaunt. Hia fangt daut interessaunt aun. Wua finjen see dän? Dee finjen dän em Tempel. Dee finjen dän nich met de aundre Junges doa toop spälen. Dee finjen dän nich bie eene aundre Lied doa sitten un roaren un luat no Mame. Dee finjen dän em Tempel. Wäajens, stalt junt mol äwa, to dee Tiet es een 12-joaja Jung, dee es aulsoo nojewossen. Von 12 bat 13 Joa, doa wudd mea mol, soo aus daut de Juden äare Aunjewanheit wia, dan wort dee aun Gott äwajäft. Ekj saj, aun Gott wort dee äwajäft, wan hee aus 40 Doag wia. Oba dan wort noch extra, waut es mie de Nomen wajch? Dan wort noch extra een Fast utjereet, nu es dee groot, nu best du selfst veauntwuatlich, nu best du selfst veauntwuatlich, daut du no Moses sien Jesaz horchen deist. Nu best du een Maun jeworden. Soo, wie seenen daut Jesus wudd sea en dee Tiet sennen. Wua wie wudden vondoag dän Dach sajen, wua onse, soo aus wie sent oppjewossen, dan sent wie noch een bät en de Kjinjajoaren. Wie motten daut vestonen, daut to dee Tiet wudden de Menschen, ooda de Kjinja aul von väl kjlandret Ella han aul eene Veauntwuatunk oppjenomen. Un von 12 bat 13 Joa wudden väle aul de gaunze Veauntwuatunk aus Adulthood han opp sikj jenomen. Vondoag dän Dach es et schwoa, daut see von 18 doonen. Un soo, anyway, see finjen am nich mank de aundre Junges, Gaussenjunges toop. See finjen am noch nich, see finjen am em Tempel. Un see finjen am Froagen stalen un Froagen beauntwuaden. Un see finjen daut uk, daut dee, waut am toohorchen doonen, dee wundren sikj. Un daut es, wua ekj ieescht wua han well. Wan doa wäa een IQ haud, waut doa nich wudd gonen to mäten, dit wia eena. Dit wia eena. Wan Josef un Maria en Jerusalem sent, waut passieet to daut Passafast? Waut wia doa dan? Doa worden, eens, doa woat jeschazt, daut doa worden bat 250, 300.000 Tieren jeschlacht fa daut Passafast. Un daut must aula derch de Priesta gonen. To dee Tiet wudden see aul dise Priesta von aul de gaunze Omjäajent, waut emma von daut levitische Nokomen, dee musten doa sennen, wäajens dee must, derch äare Henj must dit passieren, daut daut jeschlacht wort, daut daut Bloot doa vegoten wort, daut daut, un dee Mensch han dan uk doa soo von wua see de Tieren jeschlacht han, un daut äwaje Bloot, daut es eefach soo ut de Staut rutjeschält doa en dän Kidron-Tol nenn. Un dan han dee aul de Jast, waut doa dan sent en Jerusalem jekomen, toom aunbäden, toom daut Passafast han. Wäajens daut Passafast hoolen dee nich em Tempel, daut hoolen dee en Hiesa. Krakjt soo aus en daut en Ägipten deeden. Un see säd, de Nacht, wan äwa Dach musten see daut schlachten, un dan de Nacht, dan wort daut opp een Gloot jebackt, un de Nacht eeten see daut. Dus de Nacht, wan see wudden candlelight han, also wan see wudden, daut es wua see daut eeten, daut es wua see emma, jieda Joa emma fresch dit deeden. Oba kjikj mol, Jesus, dee nemt too aun Weisheit. Dee weet aul krakjt, to waut hee jekomen es. Un hee es hia om dise gaunze Omjäajent, doa woat Tia hinja Tia hinja Tia jeschlacht, doa woat Bloot vegoten, Bloot vegoten, Bloot vegoten. Un hee weet daut. Ekj sie daut Opfa. Ekj sie daut Opfa, daut werkjliche Opfa. Mien Bloot woat dit vegoten. Aus een 12-joaja Jung. Mien Bloot es daut, waut doa woat vegoten woaren. Hee haft aul dise Kjantnis. Hee weet daut aul krakjt, woo daut met am han jeit. Un hee weet daut krakjt, woo hee sikj haft to hee jejäft. Un hee sajcht daut. Nu well ekj ons bloos mol een kjlien bät denkjen halpen. Wan ons haustich jefroacht woat, un daut es aula schmock rom ons, un ons woat haustich jefroacht woaren, best du wellens dien Läwen to jäwen fa dien Gloowen, fa Jesus? Best du wellens? Oh jo, jo, like, es daut nich soo leicht, daut to sajen? Es daut nich soo leicht, daut to sajen, oh jo, ekj sie reed toom stoawen? Okay. Dan komm mol met noda. Ekj well die daut mol wiesen. Dan go wie derch eene Waunt, derch eene Däa. Un doa aun de aundre Sied, doa han dee eene Rieej oppjeleent. Dee han see aula en dise Jefenkniskjleeda aunjetrocken. Un dee sellen daut Läwen nämen. Dise, waut doa opp Kjnees lijen, opp de Ieed, dee sent, daut sent de Christen, dee sent reed toom äa Läwen jäwen, un hinja jieda een von dise steit eena met een Massa reed, wiels wan dee ieescht woaren dän Orda jäwen, dan woaren jieda een dän Kopp aufschnieden. Soo, aun dise Kaunt woat ons jefroacht, sent wie reed om ons Läwen jäwen fa Christus? Un wie sajen jlikjjeltich jo. Jo, oh jo, see, ekj. Oba dan leiden see ons derch dise Waunt soo. Dan best du nu daut Näakjste. Un dan sitt et uk aul, woo du woascht, dee doa aufjebutschat. Daut ons dan nich een bät Grusel velenjen en Rigjen krupen. Wuarom saj ekj dit? Jesus wist daut. Hee wist daut, hee wudd sien Läwen jäwen. Un hee wist daut uk, woo daut wudd passieren. Hee wist daut. Wan wie jleewen, en dän Moment, wan wie uk noch met ons Wuat, met ons Mul sajen, ekj sie reed, mien Läwen hanjäwen, ekj jäw mien Läwen no Jesus. Waut? Okay? Are you serious? Ekj jäw mien Läwen no Jesus. Un dan waut? Okay? Weetst du daut nich, daut daut kunn dien Läwen kosten? Weetst du daut nich, daut du opp eemol woascht opp eene grausome Wies dien Kjarpa motten veloten? Ekj denkj wada aun. Wan wie jleewen, daut wie woaren met onse ieejne Krauft en dän Moment noch emol sajen, ekj sie reed, mien Läwen to jäwen, dan sent wie sea vejäten. Wiels doa es nich een Mensch, waut doa opp de Ieed jeläft haft, waut daut wudd han kunt doonen. De eensje, waut sent bat aum Enj staunthaft jebläwen, daut sent dee, wua Gott siene Jnod äwa dee jewast es, un dee haft dee bat aum Enj staunthaft jehoolen. Gott haft dee bat aum Enj staunthaft jehoolen. Wiels aundasch, daut es onmäajlich. Daut es wuarom wie ons nich opp ons selfst veloten. Daut es wuarom wie ons opp Gott veloten un hee helt ons. Wiels wie motten daut jieda Dach sajen: Gott, wan du mie nich helpst, dan faul ekj. Wan du mie noch nie nich oppjerecht hast, dan haud ekj noch nie nich jegonen. Gott, wan du mie nich helpst. Oba hia trigj no dit. Jesus sitt daut doa aula. Un, oba ekj well hia nich waut biesajen. Ekj weet nich, waut hee doa jefroacht haft. Oba dit wieren Auntwuaten un Froagen, waut Jesus stalen deed, wua dee sikj äwa wundren deeden. Dee staunden doaräwa. Waut es dit bloos fa een Jung? Un wäajen Tiet hoolen kaun ekj daut seenen. Ekj woa hia nich kjennen väl wieda gonen. Ekj, daut, soo aus ekj ieescht aul säd, veleicht woa wie dit aufbräakjen en twee Deelen. Un ekj wudd daut näakjste Mol wellen loten. Oba waut ekj well han, waut wie ons wellen vondoag metnämen, wan wie aun Jesus denkjen, daut wie daut uk seenen kjennen, daut wie aun dän denkjen, aus hee wia hia werkjlich aus Mensch. Hee wia krakjt met aul dee Dinja, waut wie beneedicht met sent, wia hee beneedicht. Wan hee gaunz one Sind wia, oba hee wia beneedicht om, daut am bie kjlien jefläacht wort, daut am besorcht wort. Un hee wia aufhenjich von Äten, soo aus wie sent. Hee wia krank, like, hee must lieden. Krakjt daut selwje, waut een aundra Mensch wudd lieden. Un wie weeten, daut to dee Tiet hauden dee daut nich soo hendich aus wie daut vondoag dän Dach haben. Wie weeten, daut vondoag dän Dach, wan et ieescht mea too heet es buten, dan go wie en Aircondition nenn, wan et ieescht mea too kolt es, dan go wie en een jehetet Hus nenn. Wie haben nich eene Idee, aus daut dan verhebst mäajlich wia to dee Tiet. Un soo väl Lieden kjemt von ons doa. Väl Menschen woaren hoatlich, daut es aula soo. Oba daut es schwoa. Ekj hab mol derch eene Nacht jefroaren, ooda een poa Mol, wua ekj nich mea wist, wua ekj noch wudd bat morjen, bat morjen uthoolen. Un woo wudd daut bloos noch schaufen? Ekj haud noch een Wanikj, wua ekj mie stootwies emma äwadakj, bowen dän Kopp un dan emma, un dan de Feet stootwies, soo daut emma om sikj, soo daut ekj mie de Haunt trigj äwa dol too, seenen, woo ekj kunn de Nacht derchmoaken. Un daut hab ekj een poa Mol beläft. Ooda eemol jinkj ons daut soo bie Sieden Wota, wie een Äwadach wia daut soo sea woam. Un nuscht aun jedocht, daut et de Nacht wudd soo kolt woaren un wie bleewen doa auschenlich de Nacht. Un dan de Nacht, Klock 1 de Nacht, dan saut wie aula schmock rom aum Fia. Haud ons doa een Fia jemoakt. Soo, daut es fein, daut wie noch mol waut beläwen. Oba waut ekj well sajen es, Jesus, dee wia nich opp Roosen opp. Hee wia aus een Mensch hia opp Ieed. Hee wia nich dis magic guy, de superhuman, waut doa, waut sikj de, waut mau sajen, hee späld nich met siene Gottheit, wudd wie motten sajen. Hee trock sikj daut soo aus Gott sennen ut, sajcht Paulus. Hee sach nich doano, daut hee daut met Jewault must fausthoolen. Meent daut, daut hee wia nich voll Gott? Yes, hee wia voll Gott. Oba hee wia uk voll Mensch. Un wie motten daut seenen, daut Poat waut Mensch wia. Un dan saj ekj, een Poat wia Gott un een Poat wia Mensch. No, hee, vestoot mie nich oajch. Hee wia gaunz Gott un hee wia gaunz Mensch. Un daut es nich, ekj kaun nich de rajchte Wieed, woo ekj dit mott sajen, daut wie daut rajcht vestonen kjennen. Daut, soo aus hee aus Mensch wia, haud hee krakjt soo to lieden, hee wia nuscht waut bäta jewant, krakjt soo aus wie sent. Oba de volle Gottheit wia en am. Gott siene Weisheit, dee kjeem en am nenn, daut et toom wia, wäa hee wia. Ekj wudd wenschen, wan wie kunnen derch dise Wäakj ons disen Aufschnett goot studieren, goot derchgonen, daut wie to de näakjste Sindach, Hebräa 1 Varsch 3 un 4, Kolossa 1 Varsch 15 bat 17. Un soo steit noch mea Schreftstäden, daut wie daut seenen kjennen, daut wie ons nich loten metrieden, daut, soo aus de Jehova Zeijen jleewen. Jesus wia bloos een Mensch, dee wia nich Gott. Wie weeten, daut Jesus selfst säd, wäa mie sitt, dee sitt dän Voda. Wie wellen ons nich bejrenzen met mau bloos daut jleewen, waut ons Vestaunt bejriepen kaun. Moakt daut Senn? Wie wellen daut jleewen, waut Gott ons sajcht, waut doa soo es, aus wie daut vestonen kjennen ooda nich. Wiels wie motten Gloowen kjemt, von Gloowen kjemt uk Jehuarsaum. Daut wie, wan ons daut nich 100 Prozent dietlich es, woo daut mäajlich es, daut Jesus kaun Gott un Mensch beides sennen, daut hee aules es opp eemol, un wan ons daut nich dietlich es, daut es nich Uasoak, daut nich to jleewen. Dan recht wie ons no daut, waut Gott sajcht, un aun Gott es daut dietlich, Gott weet, woo hee daut haft. Un dan well wie leewa no dän horchen un daut jleewen, waut hee sajcht. Amen. Lot ons schluten met een Jebäd. Himmlischa Voda, wie komen ver die un wie danken die fa dien Wuat. Un ekj mott toostonen, eena es soo schwak om daut to vestonen, daut to bejriepen. Doa sent soo väl onbejriepliche Dinja. Oba Herr, wie weeten daut uk, du best een onbejrieplicha Gott. Du best dee, waut aules jemoakt haft. Du best dee, waut aun aules aunweit, un diene Jedanken sent soo väl hecha aus de Himmel bowen de Ieed es. Un wie komen soo sea wiet kort, daut verhebst to bejriepen. Un doawäajen vetruen wie nich opp ons selfst, oba wie vetruen opp die un opp dien Wuat. Un daut, waut du aul verhäa jesajcht hast, daut es, waut wie jleewen wellen. Un Herr, halp daut, daut wie daut jleewen doonen. Openboa ons daut emma dolla. Un jeff ons daut Velangen aun, daut wie emma dolla wellen iewalich dien Wuat studieren. Un daut ons daut emma mea Niees jeft. Un Herr, muchst du aul dise weltliche, tietelje Dinja, waut ons soo väl aufhoolen von die, muchst du ons dee wajchnämen, muchst du ons daut jäwen, daut dee ons nich hindren doonen, un muchst du ons een veauntwuatlichet Hoat jäwen, daut wie wellen väasechtich met aules omgonen, un daut wie nich ons soo leicht loten opp aundre Jedanken brinjen, aus opp daut, waut du ons jelieet hast. Himmlischa Voda, muchst du ons uk wieda lieren, muchst du ons uk wieda bejleiden. Un muchst du uk mank de Rejierungen rom ons sennen. Muchst du an Weisheit jäwen, soo to rejieren. Wie weeten, daut du best sovereign äwa an un du kaust met an doonen, waut du west. Oba Herr, om de Dienje aulshaulen bäd wie, daut wie muchten en Fräd hia kjennen läwen en dit Launt un uk en de Nobalenda, wua daut soo leicht woat toojejräpen, wua daut soo leicht daut Christentum woat aunjejräpen un wua daut soo leicht woat doa schlajcht von jerät. Un daut wellen daut moaken loten, aus wan daut daut Orrajchte es un wan daut Beese daut Rajchte es. Himmlischa Voda, du auleen hast de Kontroll äwa aul dit un wie bäden, daut du muchst jnädich sennen, daut du ons nich muchst doano strofen un nich ons doano gonen loten, aus wie jlikjjeltich jewast sent. Oba Herr, daut du jrods dee best, wäa ons trigjholt un trigj ons en dien Rikj nensaten deit. Himmlischa Voda, ekj bäd uk fa de Kjoakjen hia rom, daut du muchst een väasechtjet Vestentnis jäwen, daut see sikj nich soo leicht veleiden loten. Un daut dis niea Gott, waut väle nu deenen doonen, de Gott von selfst, Herr, muchst du daut nich loten, muchst du dän selfstjemoakten Gott to Grunt moaken, soo aus Moses daut goldne Kaulf dan to Grus vemolen deed. Himmlischa Voda, muchst du daut sennen. Muchst du daut sennen, wäa aules to Schaund moaken deit un daut bloos du un du auleen bestonen blifst. En Jesus sien Nomen bäd wie daut. Amen.